السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا مرض لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه. Allah tabarak wa taalar behenta cúkuriya ze Allah tabarak wa taala cústó mazé niyamot dan goijjé. Ar hé niyamot loiyaré dini kessú hotábattá hoibar toufik dan goijjé. Allar hañsé lokko lokko cúkuriya, alhamdulillah. Allah tabarak wa taala Kuranor modde bolen, قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا. Ó imandar manúic, zará niki iman ainno, tuáñrare ruzare, كتب عليكم الصيام, tuáñrare ruzare ki gorá giyé, foroz gorá giyé, كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, zerommá niki tuáñrar agor ummotorore ki gorá giyé, foroz gorá giyé, hérommá tuáñrare ruzare ki gorá giyé, foroz gorá giyé. Arek ayator modde Allah tabarak wa taala bolen, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الفرقان، وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. E ayator modde Allah tabarak wa taala bolen, óde Romzan mac, en mac ze macor modde niki شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, Romzan mac óde uggwá en uggwá mac, ze macot niki Kuranore nazil gorá giyé, obotirno gorá giyé. وبينات من الهدى والفرقان. Manúic ókkolor buli bála rucán dolil ókkol ki asé, mojud asé. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Toi tuáñrar bútore honikka zodi Romzan Córifore faide dekíle, hámaká ki rakíba, ruza rakíba. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e Romzanor somporke, Romzanor ruza somporke bolen. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا مرض لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه. Hozorot Abu Hurairah radiyallahu taala anhu ttu bornito, Rosul sallallahu alaihi wasallam e bornona goren, ze manúic niki Romzanor modde hono biyaram ba córiyi ruksot betito, córiyi uzor betito, ولا مرض، من غير رخصة ولا مرض. Óde hono biyaram ebong córiyi ruksot betito Romzan Córifor hono icca sára, icca goriyaré, hono hajot sára ruzare ki gori di félaiye, sári di félaiye. Iba لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه. Zodi híba fura bosór umor ke umor ke umor ruza raké de óile, e Romzan macor modde ze ruzare sári diye, e ruzar bodola ki óito no? Onotte óito no, zodi híba fura bosór ke bosór ki raké de óile, ruza raké de óile. Ar hádisor modde Hozorot Abdullah bin Umar ttu rowayat, hádis córifor modde aiccé, mahe Romzan híba ruza rakón dine Islamor ekkán ki, kúcxobori hoó giyé. Dine Islamor ekkán ki, kúcxobori buli hoó giyé. Arek hádisor modde Hozorot Abu Hurairah radiyallahu taala anhu ttu rowayat, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ercad gore, óde tuáñrar samne zodi Romzan mac zodi házir ói zodi gile, tuáñra eggúa borkot wala mac, tuáñrar loi buli ibá óilde borkot wala mac. Allah e macor modde ruza añárar ki gora giyé, foroz gora giyé, añárar loi buli foroz gora giyé. Ar Kuran Hakimottún ruza rakón ki buli hoiyé, foroz ain buli hoiyé. Ze maincé niki mahe Romzanor ruzare inkar goribo, ibá ki ói zaibo? Kafer ói zaibo. Ar ze maincé niki bela uzor honikka ruzare torok gori di gile, ibá uggwá fasek ói zaibo. Ar ruzare torok gori donor harone kobira guná ói. Kobira gunar mustahek ói, kobira gunar maze lifto ói. Se khetre Kuran ebong hádisor samne rakí añára Romzan Córifor ruzare gofolotir harone sári dibolla cesta no gorí. Romzan macor ruzare sob somoi ki gorí, akrai dóri, mozbut sáte dóri, jehetu Romzan macor ruzare rakí rakí Allah